Ah, iko masih banyak sanak. Oh, tambah. Tompek apo, Ji? Ko nan jantannyo ko mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak, ketemu lagi di channel Kampung Kito. Ah, ini kita lagi makan lamak, sanak. Makan lamak kito di Binuang. Ah, ko mano yang manggoda, sanak? Ko. Ko nan samba kampuang ko, ah. Ah, nanti. Gariang. Ah, wah. Ko gariang asli, ya, ko. Gariang batang aia. Batang aia, boleh tawar. Gariang. Si anak cubo makan gariang, apo kamari nan lamak? Ko agak beda mah sanak. Wah. Ah, ko nan paling lamak bana ko. Pakai bada. Di bawah lah. Boleh sampai. Ah, tambah, Bang, tambah. Baru kenal bisa, aku langsung. Polres tak ada yang itu. Iya, orang Polres. Oh. Sabana lamak, sanak. Kalau minum. Yo, tarik ka. Onde lamak bana mah. Kan baru pakai kerupuk lagi carito. Yo, pakai kerupuk. Inyo angek pakai pe tu. Oh, betul lah. Oh. Kepada. Tambah, Pak Ji. Tambah macam lagi ko. Oh, Pak Ji kalau tambah ko. Wih, ayo, Pak Ji. Ko yo babuai. Malompek mah, Pak Ji. Ko nan jantannyo ko mah. Ah, preman, preman, preman. Preman gadang, ah. Preman gadang Binuang. Kan, Bang. Supayo capek ka dalam urang, bapak pernah dibaca. Aku Pak Peti. Jalan tembus Alam Panjang ka pasisia. Ko Pak Wali, Pak Wali tu, ha, jalan pokok. Bapak Peti, makan muko dibayang masuk. Makan gariang. Ah, ayo. Bang Pino. Ah, makan. Kita makan. Bak, bak, makan le, bak. Kami, Pak Peti. Samparono santiang ko, ha. Bilo pulang? Bilo pulang? Waktu Pak Bupati ka kandang awak dari siko lewat, ya, nah. Nah, selamat siang, ya. Wah, tu, ya, kalau mau ke sini, silakan. Kita tunggu. Nah, ini apa nama ikannya nih? Ah, gariang, gariang. Nah, ikan gariang. Wah. Nah, silakan. Besok-besoknya meluncur ke tempat Arjuna. Abang kito nak manapil sanak. Terpaksa basaba. Ah, takaja di kue sanak. Dek baju kong ya, pada. Ah, bagus beda motor kini sanak. Ah, beda mah. Rusak. Ah, rusak kiro. Ah, abang kito tahu juang kiro sanak. Ah, buliah lah, biar lah, biar lah. Tahu juang. Ah, lah, biar lah. Lah, ado, mah. Bagus beda. Ah, abang kito ko dapek sikua ayam. Ah, duo, oh, duo ikua ayam dapek, dapek sanak. Ikua ayam. Dia talu-talu. Ah, lengkap jo bulu-bulu sakali sanak. Onde. Ko ajo lagi deh. Ah, ko pas. Ah, weh. Salawe niru ko sanak. Salawe niru. Ko baa carito ko sanak. Honda naik Honda carito mah. Ko carito Honda naik Honda mah sanak. Dari Bukik Kapau tadi lumayan jauh mah. Mati dak elok lah doba ko. Oh, makin rame sanak. Nah, ini di kadai Bambu Juna. Ini menuju di homestay strawberry sanak. Nah, tingga siku garengan sanak. Ikan Indosiar. Nah, iko masih banyak sanak. Makan lamak di sanak. Di biaso bana seru mah, sambuik. Oh, itu bana yang manggoda mah, sanak. Tu. Cukup bana ko. Oh, jarang batamu, sering basobok carito mah tu. Sambuik dah, sambuik. Rami bana. Nah, kuah. Ko gariang. Gariang jo lauk Indosiar. Indosiar. Nah, ko lauk Indosiar, wah, Ibu. Indosiar. Makan lamak, Pak, kito sanak. Di pakai sayua bana sanak. Oh, iyo, sabananyo manggoda sanak. Tambah duo kali yo, gitu. Ha, tigo kali lo tambah yo. Siap, siap. Pak Haji nyo lah siap makannyo, Pak Ilai. Ah, iya. Makan. Ya, Masya Allah. Suasana nikmat, Mas, sanak. Rimbang. Lengkap campur ya, mah. Ado rimbang lah bagai ya. Ado bada. Ado bada gitu. Cukuik sadoran.